Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube thiab nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no na. Tiam sis hnub no kuv hais qhov rau peb sawv daws paub thiab tau paub. Ib qho thib ib ces peb Hmoob Nyab Laj no peb kuj tab tom noj peb caug na, hnub no peb noj xiam ib lawm. Kuv ntseeg tau tias peb nyob txhua txhua lub teb chaws ces peb yuav tsum noj tib lub hnub thiab tib hnub hnub yug yom, ib hnub yom, noj tib hnub xwb. Hnub no ces xiam ib na, ntawm peb teb chaws Nyab Laj no ces peb noj xiam ib, noj xiam ib na. Qhia no rau neb tsoom phooj ywg tau paub thiab ib txhia phooj ywg nyob rau thoob plaws qhov ntiaj teb yog tsis tau pom los pom kuv tham tso no los yog rov qab saib kuv thiab os. Peb nyob lub zos no ces hnub no nyuaj siab li vim mus kab mob ntau yam rau yog, yog tsis mus kab mob ces kuv twb coj peb mus thaij hluas nkauj si, mus thaij hluas nkauj lom zem yom, tab sis kuv tus kheej na, kuv tus kheej kuv nyiam kev lom zem heev na, nyiam thaij hluas nkauj dhau thi mus kev lom zem tej ntawd xwb, tiam sis hnub no tu siab tias tsis tau mus na, vim no tau thiab cia lwm xyoo peb mam mus dua los yog ib yam thiab. Lwm hnub muaj kab mob tas kuv mam mus thaij roj rau qhov rau peb saib ua ke ntawm peb lub zos thiab. Ntawm yog tias lwm lub zos mas tsis hais, tsis muaj kab mob tsis hais, ntawm kiag peb lub zos ces muaj kab mob ntau heev no ces hnyav ntau ces tib no thiab tswv tsis kam peb mus na. Tib no thiab tswv kub kaw peb nyob peb lub zos xwb, peb noj peb caug peb noj peb tsev xwb, peb tsis tau mus ua ke ua ib pab los 10 leeg los 20 leeg ua ke. Peb tsis tau noj plaub leeg tsib leeg ua ke xwb, peb tsis tau noj coob coob qhov 10 leeg ua ke ces ntshai kis kab mob na phooj ywg na. Tab zam txim pub thiab. Ib qho thiab kuv thov ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg nyob saum YouTube saum kuv tso cua no tau pom kuv tshooj YouTube thiab ces thov pab neb nias tiv tam neb rau kuv thiab nias lub tswb subscribe rau kuv, pab share rau kuv thiab, vim kuv nyiam kev lom zem kuv thiaj caum caum neb, kuv thiaj li nyiam, kuv thiaj nyiam kev YouTube kev lom zem ua si kuv thiaj teej tau tau channel thiab tsis muaj phooj ywg, tsis muaj ib tug phooj ywg yuav caum kuv li. Tu siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg na, tsoom niam tsoom txiv, neb pom kuv los neb thov pab hlub kuv thiab, vim yog txoj kev khwv txoj kev tsis muaj hauj lwm ua los mus kam ua ces tsum khwv lwm yam tsis tau ua thiab ces nyiam nyiam ua YouTube, li ntawd cov phooj ywg nyob YouTube thiab ces thiab tas yus kuj teej ib tug YouTube thiab. Thov thaij duab rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws thoob plaws hauv lub qab ntuj no tau saib ua ke os. Txawm tias peb nyob sab ntuj tim ub, neb nyob sab tim ub, peb nyob sab tim no los peb saib YouTube ces zoo li peb sib tau nyob ua ke, sib tau nyob ua ke koom ib pawg yom. Zoo siab txais tos xyoo tshiab na, xyoo tshiab xyoo no ces kuv thov hais ib lo lus rau phooj ywg tias xyoo tshiab no kab mob los los txhob ti ti peb ib tsoom niam txiv thiab mus txhob maj suav mus dhau sab ntuj tim ub thiab sab ntuj sab nraud tas ces kom peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no xyoo tshiab los txog xyoo peb tsis txhob ntsib kab mob na, peb mus qhov twg los peb muaj dag muaj zog peb khwv nyiaj khwv kub los kuj tau, ua qoob ua loo los kuj tau paub txhab na. Peb mus dab tsi los peb mus kuj zoo xwb, hais peb ua rau qhov zoo xwb. Ib tsoom phooj ywg, thov neb sawv daws yog pab kuv tshooj YouTube thiab los neb thov pab share kuv tshooj YouTube thiab pab subscribe rau kuv na. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws tsoom phooj ywg, nej tsoom nkag siab kuv thiab nej thov pab kuv ua tsaug na. Thov nej sawv daws thiab, yog leej twg pom no los ho thov pab nias nias nws rau kuv thiab. Yog yam twg kuv ua thaij tsis tau zoo thiab yam twg kuv hais tsis yog los nej cov ua niam ua txiv ib phooj ib ywg nyob hauv YouTube thiab tsoom kwv tij neej tsa nyob sawv daws thoob plaws qab ntuj no leej twg pom kuv los yog tias kuv hais tau lawm yog nej pab li rau kuv thiab. Yog tias kuv hais tsis yog twg, hais tsis raws kev raws cai, kev tham los no los neb ho pab so so ntawd tub qhia kuv thiab. Kuv hais mas zam txim kuv tus kheej thiab kuv thiaj kho tus kheej thiab. Vim kuv qhov kuv nyuam ua YouTube tsis tau ntev na, qhov kuv nyuam ua tau YouTube tau ob hlis no xwb, tiam sis tsis muaj caij nyoog mus thaij duab li os tsoom phooj ywg. Niaj hnub khwv khwv ces khwv noj tag los pw pw sawv ces mus khwv xwb es tsis tau muaj sij hawm thaij duab rau nej saib os na. Nej ho zam lub txim pub kuv thiab, vim kuv nyiam kev lom zem tiam sis nyiam kev khwv thiab thiaj thaij tsis tau thiab rau nej saib os. Nej tsoom phooj ywg sawv daws tseem nej pom kuv ces nej pab nias rau kuv thiab, nias rau kuv thiab, peb sib pab sib caum ib leeg ib tug ib tug peb sib li thiaj li lub neej thiaj li zoo xws ib yam na. Peb Hmoob nyob ib qho twg, txawm peb nyob teb chaws twg los peb yuav tsum hlub hlub thiab txhob hais tias peb ua li ntawd peb tsis nyiam, ua li ntawd peb tsis yog, txhob hais li ntawd na. Peb Hmoob ces koj ua yam tsis yog tsis yog los kuv zam txim, koj ua tsis yam los koj ho zam txim pub kuv thiab. Kuv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv, thov xyoo tshiab xyoo no peb, xyoo tshiab los txog lawm peb thov kwv tij neej tsa sawv daws peb muaj kev noj qab nyob zoo, muaj sib kev vaj meej rau tom ntej na. Tsaug, nyob zoo.